Hevalno, ez îro hatime Hewlêrê, îro 21 Adarê ye, cejna Newrozê ye, ji bo vê yekê gelek dikan girtine, milet alem gel tev çûye seyranê bo ku cejna xwe pîroz bikin. Em ê niha bi hev re kêlhê û sûkê bigerin. Werin em bi hev re mêzênin ma Hewlêr bajarkî çawa ye, paytexta Herêmê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê em hev re bibînin. 1722 Newroz û sersala Kurda pîroz bê. Hêdî hêdî ber bi kêlê ve diçin. Ev der jî tiyatro ye, cihê şanoyê wa. Muzeya Tekstîla Kurdî. Ev jî navdarên xaricî ku hatine vir ziyaret kirine. Û ez jî. Hin alî jî di restorasyonê de ne. Mizgefta Mala Brahîme Duxramaçî ew jî girtiye di restorasyonê de ye. Odeya me vê çaha wîrdor girtina restorasyonê de ye. Vir jî tiştê antîkî. Zewarî. Semawerekî hema ji du metre bilindtir e. Ev jî xaniyê Tirkmena a gelerî ye. Lê îro girtiye ji bo cejna Newrozê. Ka ma ez karibim ji vir dîmena bidim. Ji vir pêda em nikarin herin. Bêjin restorasyona vê dê 15 sala divê xilas bê. Got çawa vê derenge bê pere niye. Kêla ev qas bû niha me ber bi sûkê ve dîsa xwe berdin. Ka mêzên malva de çi heye. Sûkê xwarinê hare. Ser navê min qehwe heye. Tütün firoş, pêla firoş, çikolata firoş. Li vir wextê dikanê xwe dikin hala perde kitabê li ser û jê dixwerin. Çi bi mêja xwe. Li her sûkê çi hebê hema bêje li vir jî ew tiştan e. Tiştek li zêde zêde cuda nîne. Pelê tûtin hala bi saxî difiroşin. Hûr nekirine. Va dîmena hûn ê li bajarê Wanê jî bînin. Kiras û cilê Kurdî. Çend hezaran e kiras? 38. 38,380 milyon dikê. Ji bo Newrozê dikan tev girtîne. Vê dê sînema kepenka nîne. Alo perdekê paçekê tavêjin ser firaxê xwe û xilas. Ev der zêde zêde ewle ye. Em ê hatin dikana Xal Bekir. Xal Bekir hozan e, tembûrwan e, tembûra difiroşê. Erzantirîn tembûrê te 100,000 dest pê dike. La la 25,000 dest pê dike. He, 25,000 jî heye. Heta 6 7 waraqa 9 waraqa 8 waraqa. Hemû fiyetekê ye. Tu gelê bi xêratî elê re heta Mardîn. Ser çava te remî. Lê karibê bo me tembûrê xî. Bî qavî. Xweşhal bûm gelek spas. Bo bînerekanit zor spas. Spas gelek. Destê te sax bê Xal Bekir. Zor spas zor spas li bo tuş li bo Ewlêrê hatî. Serçav. Tu jî ezîzî gelek memnûn zor xweşhal bûm. Ez ê niha çime dikana kak Birwa. Li Kurdistanê gelek meşhûr e. Pêlavê Kurdî difiroşê. Ew haye. Mera were ez ê çime hundirê dikanê gel wî vîdeokê girim. Kak Birwa silav. Selam ser çav bi xêr bê bira. Nav xêrê de bê çanî. Ser serê min bira bi xêrê. Îskanê ji heriyê çêkirine. Gelek tiştê kurdewarî difiroşê. Cemedan in. Ev jî solê kurdî ne. Çep û rastê wan nîne. Ne, dirist e. Çep û rastê wan nîne. Ebed. Dikarî bo me yekî vekê bidê naskirin? Çawa çê dibê, çilo çê dikin? Şola destî ye hemî. Şolê desta çê dikin. Qumaş e. Ewa serê wî xêt e. Ewa zor tu bîye doktor bo pişta dadinê. Pişt nehêşî. Pê tu bon bêtin dadenêtin bonê wî namînê. Bo tenduristiyê doktor dibêjin va sola. Jane serê baş e, jane ser nabî. Ewa tu bîye filat e. Ji bo êşa serê jî gelek baş e. Zor muhîm e ewa. Daîm li pê min e wata. Kafur ez zor xweşhal bûm. Deng li mikrofon qeyd kirine û xwe nabotlênin, nabe werne nizam çi werne nizam çi. Ewa bazarek e. Deh bi hezarî ne. Pera wilo diserfênin. Ev jî tizbeyê kurdî ne. Li Hewlêrê gelek cih ji va tizbeya difiroşin. Çiqas destê we de bimêne ew qasî bi qedir dibe, bi qîmet dibe. Bi her du dest û piyê xwe çêdikin. Çend hezar e? Ew 15 hezar. 15 hezar. Xir 15 hezar. Ew 15, ew 20, ew 20. Ew dê. Eva ji çi çêdibin? Eva kizwan. Tizbe ji kizwana çêdibin. Li vir dibe qezwan. Karebe? Karibar. Kerman. Mısırê ev ê Mısırê. Ev ê Kerman. Kezwan. Ez ê vajî vegirim. Vajî vegirim. Hende kizwan. Kizwan. Qezwan. Ev çime sor û reş bûne? Wene, be desta neqş dike. Kizwan kesk e bes neqş dike. Mesela teqrîben çend roja çend roja bi dest çêdibe yek tizbe? Rojeyeke tenê. Bê neqşe. Ê bi neqiş çend hezar in yekî? 10,000. 10,100 lîreyê Tirkî dike yek tizbe 100 lîre. Ama neqş û kedeke zehf e. Zor memnûn. Hejar û kevra difroşin. Jêr dibe hecer. ملول في دلي في فعلي كرول في عقلي وشغان برادك مال ميراتو تنامري وشغان برو وسيتادك بجكك عاقلي خنا اقري خرابو خرابو بندو.